Rohingya zat mori giyé goi Cúdafarat, pablik manúic eriya, Mog bagi edde military hámla gorat ar ARSA ye hámla gorat, har torfóttu óiye yián hoi no fari, Monnifarar mazé sair zon mori giyé goi Rohingya manúic. Dua goríyum añára beca beci añárar Rohingya koum hóti ódde yián mazé. Ene ekonor hóbor ze ekon Hañrifarar mazé pablik maincóttun kol mariyére zani saiyum diri ziya. Yar bade dase Mondu Cerafarar mazé uggúa Moloica manúic dóra háiye, Moloica fíba dase Mog bagi dóri ainné de yiáno hoi no fare, háit zon Mog bagi Cerafarar mazé zaiyére ARSA góille buri hoiyére boinnar Háfez Rocudullah hóde híbar bái zibá ukkata asé, híba de Sodullar fua, cúñço fua, ukkata Cerafarar, ítara dunúzone Mog bagi háit zon lizaiyére, héçe manúic ókkol gór gór sai gorí gorí tuar hoódde fúna zar. Báiyain ókkol dua goríba. Caf híba okule farar goiddé héçe Moloica fua dóra hái giyé goi. Bangla thiañ 2 lak thiañ maiggé, Moloica fua dase thiañ, Bangla thiañ 2 lak di no farer. Tóile tui ARSA hóde híbare sinón né, híbare tui sinibi né, héen hoiyére dase fara fara lizai lizai manúic ókkol dórer. Mondur Cúdafara de Kunafara mazé zibá maramari soler ekon laiccé, ebbe ekon ekon zibá maramari soler. Indonesiar thaim 9 baze 15 minit óiye, Bormar thaim dase rait 7:30 bazibo diri. Ibá dase dinor 11 baze lóti jari asé maramari. Cúdafarar mazé Rohingya 12 zon hóti óiye, Monnifarar mazé sair zon hóti óiye. Monnifarar hékuliye soler maramari, Cúdafara de Kunafara, e tinnán zagar mazé aziya maramari soler. Bormar hókumote de Rohingya military asé de íno ottú jet plane loi marer, tóile añárar freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Army dase nisottu marer. Aijjó hattú ki óiye yiánore information no fai, inke zati zedún asé. Sodullar fua zibá cúñço asé, íte ekon ukkata óiye buri hoór. Zeçé Rohingya asé, éçe dase tokiyol lor. Hínore ARSA buli hoiyére dóra dile óibo né tuáñra? ARSAr sobut ta furut, ARSAr sobut ta dóile tuáñrattu gonnala dóile dóri do, ARSA ye tuáñrar zan baiccár goddon loi diri thaim loi, incállah.